O te whalofa ma whaataro whaatu le nei tae au. I le sapati pa i o le tua o ala whai mai aino na ainga. Tā rofa lava. Ia le tā ofi salu tia I tātou I puava I le nava yaso. I le pisi o le whamai mo le tātou nonofo ai ainga. E peita iane o le au whaalo loa o le tua. E umi lava lea. O mawhai e ona sapsapai alo tau soifua, malo nei ola. O tātou whelo iai le nei tae au. Tātou te vivi ma whaafitai atu I a te ia. Whatalo whaatu ina I tātou ta mā tina mātutua. Lo whapea ona tāpua I mai a inga. Whapea foi. Na tātou e kāle sia atoa. I ona nofo atofi sunga I toe ina. O lātou whaletua. Vasenga o ti a kono. Ia mai se fo I ona vaenga I lua. A le loa loa o le tātou e kāle sia ia inga te tasi. Ma lo le tau atai. Ma lo le onsai. Patalo fatu fo ia I lātou o lo mau mai le tātou tāpua inga I nei tae au. I lunga o penga o fisota inga. A vea le nei sapati o se whamanu ianga. Tātou te o mai whaatasi ai. Tātou te sa ili atu I le tua. Ma tātou tāpua I atu I a te ia. Ia manu e tere lau whaafonganga. Le tātou Sauniga I nei tae au. Whaafitai. Yes.
tātou tu taro atu I le tua. Le tua lo mātou ta mālofa. O le tamā e sirisiri e se lava oe. E te le vave lo lofa e te le ngete lo tua sā. Whaafitai lau taitainga I lo mātou wola. Le nei wa mātou tāpua I fia I lo sāpati. Ana le se anoa le li ie lau taitainga. Se manu e whano atu I mātou I le nāwa yasu. Mātou tali tonu I lo wanga ni lei. Mātou tali tonu I lo walofa. O lea e awai no mātou vivi atu I ate oi. Masanga whanene ina lo suafa mamalu lo mātou utua. E whaavavau la. Le nei tūlā le li ie mātou te whaafitai atu. Io manuia whaasoa ina I mātou ainga. I le aso ma le aso. Mātou te leo fia ai ma fia feinu le li ie. O mātou ma lie io manuia. Whaafitai tele lo mātou. E ui lava ina sātia I mātou le li ie o nau whaamai o le olanga nei. Ai lo maua pēa le mawhana o mātou tangata. O nau le ngata I le mawhutanga I mātou mo mātou uso a tangata. Ai sirisiri e se le mawhana o le pipi mai o lo wangango pa ia mo I mātou. Whaafitai tere lo mātou tama. Talo atu le li ie I le nei tae au. Mātou te manatua e o fia maua lau fisosoani I le nei tūlā. Se mātou manatua le li ie I te talo whaatasi mo mātou loto e tuina atu I lātou. Ina ia pai mai ai o wa ao lo mātou utua. Se ie whamanuia le li ie I la mātou tāpua inga nei. Whamanuia I le whaafonga anga le li ie le kālesia e maiseo ai lava o lo maua mai le nei tāpua inga. Ia iai le li ie le whamanaina e lau fia o lau upu. Na ia whapea o na mātou maua ai se mawhutanga fia I o ulu. Whamangalo le li ie ia te mātou I o mātou sise. Whamangalo I o mātou leanga le li ie wa e sila fia. E ala I suafo Yesu Keriso lo mātou wali ima lo mātou whawa. Amen. Hi everyone, our Bible story today is from 1 Samuel chapter 17. It's the story of David and Goliath. My brother and I will read this. David and Goliath. Who was mean and tall and strong? A giant named Goliath. Who had a spear that was sharp and long? A giant named Goliath. Every morning and every night, Goliath tried to pick a fight. Come and get me if you can, but all God's people turned and ran. A boy named David came one day. He heard what Goliath had to say, but David said, This man's a clod. He's making fun of the living God. The king found out what David said, but then the king just shook his head. How can someone as young as you expect to do what a soldier can't do? God will be with me, David said. So at last the king nodded his head. David turned and left the king. He took a sling. He took a staff and he took a sling. He walked on down to a little stream where he found 5 stones that were smooth and clean. Goliath saw David and it made him mad. He let out a roar to frighten the lad. But David kept coming, he didn't run away. And that's when Goliath heard him say, You come to me with a spear and a sword, but I come to you in the name of the Lord. David made the sling go round and round. The stone flew up with a whistling sound. And giant Goliath fell to the ground. Thank you for listening, everybody, and know that God helped David fight the giant Goliath. And if you have faith in God, God will help you too. 1 Samuel chapter 17, verse
47. The battle of the Lord's. God bless and happy Sabbath. O le tātou launga, e le suafa malu o le tua le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Tātou tusi whaitau, o le amau mai eise whi au mo i tātou i le nei tai au. E maua mai lea i le tusi o Mareko. Mareko e nona mata upu e whā, foi upu e tolu se fulu ma le lima, whaangata mai le whā se fulu ma le tasi, o le au whaitawina. O lea lava aso, wo i le afi afi, ona whetara iei lea o ia ia te i lātou. I nā tātou o atu ia i le tasi tū, o lātou tu ua le motu o tangata, ua i le vaa o ia, ona lātou a vea aloa lea o ia, ua whaatasi fo i maisi vaa iti, ona tō mai lea o le wha, o le matangi tele lava. Ona fati mai ai leo pe au i tonu o le vaa, ua tumu ai. A o ia sai le tau muli, ua tō whā i le alunga. Ona lātou whangu lea i a te ia, o whai mai i a te ia. Nā wawe, e te le manatu mai ea i a te i mātou a whana. Ona tū lai leo o ia, mana wawau atu i le matangi, ua whetalai atu fo i le vai. Whaalolongo ia, i nā malu ia. Ona mate leo le matangi, i le ua matua malu. Ona whetara i atu leo o ia i a te i lātou. Se ale mea tau te whewheai whapea. Se ale mea tau te le whaatuatua mai ai. Ona matua mā te tau lava leo i lātou. Ma whetau talai i lātou. Po ai lava le nei. Ina ua whaalongo lava le matangi ma le vai i a te ia. Le tasi le tātu tusi whaitau, maua mai lea i le luka, i lona mata upu e lima, whā ma le ono. Ua uma lana launga, ona whetala i atu lea o ia i a Simona. I nā tu atu ia i le loloto, ma tu i foai a utou penga e mauaini ia. Ua tali mai Simona, ua whapea mai i a te ia. Leli ie, ua atoa le pō, ua tinga ina ai i mātou e le aini mea ua maua. Ai ona o lau whitalainga o te tui foai le upenga. Ua uma ona lātou whaia o lea mea, ona lātou sio mia lea o le au ia tele lava. Ua māsai ai lo lātou upenga. Whamanuia mai le tua, le whaita wina, o ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia, na lava vi inga, nei sa ia o i le whaavavau lampa. Nau whaiesi na te talo, a mataai le tātou lau. Leli ia lo mātou o tua, o mātou o atu iau luma i le nei tae ao. Si la fia leli ia le whaatau waa o lau o auna. A vea ia le mea whai ngā luenga whaatau waa leli ia, e ala mai ai lau upo i le nei tae ao. Whamanaina leli ia le whaafonga anga a lau e kālesia, ma whamanuia i a te lātou. Ona o lau suafa Jesu. Amen. O le tusi na tātou whaitau ina Mareko. I lona mata upu e wha. O lo wha matala mai ai le tūlanga wa o mai i ai le ngā ruenga Jesu. A ile mata upu e wha lua ma le tolu. O I o lo tātia mai ai le ngā ruenga Ioane le papatiso. Le ngā ruenga a Ioane o ia na mua mai e whaalau le leile ana. Le ana tātou mai tawina ai mata upu nei. Le papatiso ina e Ioane o tangata e tōtene.
O lia foi na fai atu le motu o tangata e sili ese le muli mai ia te ia. E le tusa ia te ia o na punau e tatala i le manoa o lona se vai. O na tātou mai tauina lea, ua maona papatisoina e Ioane o Iesu. O lo iai le tala i le fale puipuina o Ioane. Fatasi ai ma le umona papatiso o le li faola e faososoina i le vao. Ia ona o mai foi lea i le filifiliina o nisi o lona auso. E o mai la i le mataupu e wha, ua o mai le tala inga a Iesu i au tafa o le vai. O lo ono nofo ai le motu o tangata. O na ia launga lea i le fata oto i le lulu saito. Fatasi ai ma le fua o le sinapi. Faulu tala ina se fe au le neitai au e whapea. Tātou te le malu pe sefe i le papa. Ua whātatauina i tātou i le mea loto. Tātou te le malu pe sefe i le papa. Ua whātatauina i tātou i le loto. We are not safe in the shallow. We are destined for the deep. We are not safe in the shallow. We are destined for the deep. Waso ia e au te le i mai i New Zealand. A o ina ngau le tai. O le taimi lea mātou te tai e lea. Ai a o la ina pele tai. O na tu umole lea o le vai ai tu uai papa. O lo iai ia vaenga fo ia e pupu. O lo iai la manai ai tutomu. I le vaenga la lea. E te iloa ai le fiti solo ia. E tausa ili se suavai. Wa le ai se suavai, suasami. Ua te atu le sami tai ua pele tai. Ai vai le tau fai fiti. Le tau sa ili ina o se suavai. E o fo ia i fingota i lunga o le paumatu ma le aliti tai. Ua le to iai se suavai. E fōringa mai e mafua ona fiti le ia le. Ona ua le ai se suavai ua fai si papa. E whapena fo i le ngā nuenga. I le whaatuina o pou o le fale. E le ai lava ni pou o se fale e eli ai eli pa. E te tau lava o na matualo loto. Ina ia mau ma malosi le fale atoa. E masani foi o na whaloina i to tonu o nuu. Ia maainga foi mai kālesi. Le siu leo lea. Se isa ili mai le tō whalo loto. A hoi na lunga ma whita se matau. E iai lava le tō wha e whisilingia i matau. Po o nisi fo. E mafua ona ta ua o le tō whalo loto. A wā o le tō wha e le so ona si so. A o ina vevesi le whaatala noanga o se mata upu e onga onga e nofo nofo. Ai le taimi lava e tasi. O lo fe furi sai whaala au mamafa. O lo mana tunatu matu mamao le mafu fau. Pe a tua ini a. Pe a au mai le tali e le tala whengai. E ma fau fau tutoa. Ai le i au mai a le tofa. O le mafu anga lea e whaalo mai le uleo e whapea. Se e sau lava le talo matua e toa hai le moa. O le tofa e ola ai le nu. Se o le tofa e manuia ai a inga. Ma manuia ai mai kālesi. A hao fo ina whaatulanga ni miti ani mata ngā nuenga po ni whapotutonga. E iai me tau o miti pupu. Ma miti ma mau. The long-term vision. O le mafuanga. Le anga e le te tau na pā ulia. Fuafuanga e se whaala putonga. I to tonu o nā o le tasi le tausanga. Ai te tau o na mamao le vaai. I le eisi lima se fulu tausanga.
o ina o lo tati ai le to falo loto ai fa pe I le fa ke risian o le ata lava tasi a fa ye fa ta ta lunga ma papau lo wola fa le ngan o le mea moni la o te le sefe I le papau le wana o se mea fa folinga na ona o iloa o na tau loto o mau ai le o lo loto la mafutanga ma le tua e ono satia ma fa fiti fa I o le papau I taime ono tūlai mai ai ni fa fitau ma ni taime e fesilingi ai le tō fa I taime fa pea e le tioa lava la a fitalai Yesu ia I le tusi o Luka ia peteu tu atu le upenga I le loloto lea sa tātou whaitawina fa mai le tari a peteu se wahalu le po atoa ai ona o lau fitalaina si la fia le lei e le li faola lei tu sami e mau ai leina o le mea loloto o le ala lea na vala au atua I e tu le penga I le loloto ai o le wharawe lawe ua poto masani I petelu I lana ngā luenga o le whaiwhaipa I le manatu lava la o petelu ua uma lona masaro salonga e le aini ai toi mau ai o le wharawe lawe lea o le whamoe moe I le poto masani e le mawhai ai ona whetu tu nai e le mawhai ai ona toi sa ili ma toi fatu le tūlanga e iai le whai unga whai ina ia mawhai la ona mau ai ai o le luluto se manu le mamao le sila a le ali whao ua wawe ai na muta le whaatau ma oi o nai so oi le po o le matau pu sili le le whaiva o peteu e ata whaatasi ma le soifuanga whaakewisiano e peia fōringa mai le toe wa ai ia po fea o whaata oto ai lo tātou penga I le tātou whaiva mo le tua po o lo loto po o papa o le fesili la Talamalie o fea le mea lo loto so the question is where is the deed o loo ia te oe le tani o loo ia te au fo I tani au tātou sila fia le lei so se whai ngā malanga lava I lunga o le sami e tātou te o atuai I se mea loloto e iai le mea e manau mia le taula au ai ono a whātia le fōrau o le taunu mai ai lea I le manatu Moamoa o le launga I le neitai au e whapea a whai o le a tātou o atu I le loloto aua le ingalo le taula if we are going to dwell in the deep don't forget the anchor a whai o le a tātou o atu I le loloto aua le ingalo le taula mai tau mai le foi upu e tolu sefulu ma le lima o le mareko le e wha na whai a Iesu le whetalainga o le whātonunga na whai a Iesu tātou wō I le tasi I tū o le vai ai sila mai le whai upu e tolu sefulu ma le ono o loo whapea mai le whaamutalaina o na lātou a vea loa leo ia he took him with them sa whaatonu Iesu e o ai na ave le au so o Iesu ai o le mea e mali le ala o tātou so atu I le loloto e ui ai na tātou I loa e uli le moana ai ei foi taimi e whaasino mai ai le tua ia I tātou le whai unga o se mea ai tātou ta milo I le ispito
e fai mai le tua ia Talamalie e alusa. Ai ti tua Talamalie moso i le spitu. Lea tātou te maua mai foi upu nei. Sa fai e Yesu le whatonunga. Ai fai e le au soo le fai. E iai lo tali tonunga. Sa iai le avanoa. E ma fai ai ona o na o le au soo. Ai tuu Yesu yuta. O le foi mo uloa i le fai taunga lea. E iai le taimi. E te tau ona whetalai mai ai le atua. I se mea e whai. Ona tātou whaia lea. A whai tātou te o i le mea na loto. E le te tau ona tu ua le taula yuta. O le winga o lau tala. E te tau ona tātou o ma le taula leo ke riso. I e tātou whalewhai ngā ruenga. O aonga. O whaalapo putonga. O tālonga. O whonotanga, so se mea tātou te iai. E te taua, o na tātou wō ma le taua. O lo manao, Yesu e aveo ia mo tātou taua. A iai lava le taula o lo uwhaonga aina o le taula e ope opea. E le mawhai ai o na o maua, le tele o whingota mai a le lei o le sangi. O lo manao, lo tātou taula. E whai loa mai a te au le anga le lei. Pe a whai o lo manatu whapito lava. E whina ngaro lo taula o Yesu ke riso. O te alofa atu. Pe a whape o lo whapito lava. Lo manatu i a te au. O lo manao foi le atua e tu ina atoa atua. O ia o le taula. O te manu atu. So young people, you might have asked God for a special request, and He showed you the way, but you took the other way. Or maybe you are still waiting for an answer for a prayer request, but because you're so impatient, you choose another way. I don't know. But these verses taught me something. When Jesus directed us to do something, we have a choice of taking Him with us. Let Him be our anchor. That will make a difference in our lives. Jesus wants to be the impactful part of our life. Anatu lona lua. A whai ole ae anga I le loto. O lo waa e le I fausia mo tangata uma. If you are going to dwell in the deep, your boat is not for everybody. E iei taimi. Pe a tātou wa ai le Talamalie. Wha mai ona tu ua ai lea I lātou ole. Moto tangata yuta. Ai ona I lātou. E iei alo tali tonunga. Pe a uwa iai. Sa iei nisi na fia o I le wa. E iei foi wa ana iei au tafa. Na tau mawhai e o whaatasi. Ma le ni whaola ma le uso. Ai la wa ai iai le foi upu lea. E fōringa mai o se whe au moa. A au mana o te alu I le loloto. E iei la tangata e tau ona ave ese ma lo wa. E iei tangata ia e wha mamafa I lo wa e tuai ai la uo I le mea loloto. E te tau ona wha amalie e o ese ma lo wa. Langa iei taimi o leo langa o lo tātou mawhai, tau mawhai ai. E tātou te angai I luma la tātou savalinga. A iei foi tangata o lo tau mawhai e tā hofi mai la tātou savalinga. Iei taimi e le fausi ai lo wa a moisi. A wa o le mea le esi le sila mai ai le tua. Po fea le tau unga. O lo a ngai le wa ai le tua ia te oe ina ia e o le tau unga. Al wha ve lavi. E iei tangata ia e wha mamafa ina lo wa. A whai o wha mamafa e se tasi lo wa. Wha malosi. Ma tau mawhai e whai lo iei le tau. E na ia mawhai o na tātou o
i le loloto ma o tātou nofo file mua. O le manatu lona tonu. A whai o lea ua e i le loloto. E tusa lava e pe iai le taula. E le alo fia ai e wha. Kai wha whonga mai. A wha pe o lea ua e i le loloto. Wha atasi ai ma lo taula o Yesu Keriso. E le alo fia ai e wha. If you are going to dwell in the deep, the anger does not excuse the storm. E tō fia nisi o tātou o whengai. Pe sa whengai fo i mamatangi i maa whā o le oranga nei. Pe o lo tātou whaatari i le tali mai o le tua i ni mani onga. Mani te talo wha pitoa. Ai oso whaafu sei mai le wha. O le aso tātou manatu. Pe a wha pe o lo tātou sitai pea i le tua. O le na whai mai ai tātou te o i le isi tu o le vai. Wha mai tātou te o i le isi pito e mawai le manuia. Ai whaafu sei o na angi whaatau tau mai le wha. Na e whai mai fo i le tua au te sau i New Zealand. Na e whai mai fo i le tua au te anu i le aonga le au te aonga ai. Na e whai mai fo i le tua o le tofi le lei le moa. Na e whetalai mai fo i le tua o le ngā ruenga le lei le moa. Ia o le nei ua whafu sei. O na o whape nei. A o le nei ua hangi mai o wha o le ora. O le nei lava u te tau anga i le lotu. Ma u ana pongi ma wha maoni le tau singa o le sapati. Wha maoni o ti ute o le lotu. Ia o le nei lava. E tu tupu a whawhita uli i lo ainga. E tu tupu a whawhita uli i lau ngā ruenga. E tu tupu a whawhita uli i lo ngolanga. E tu tupu a whawhita uli le vau au maisi. Tu tupu a whawhita uli le vau au ma lau whanau. Le whanau ea le tua. E ma whai ona ia te oe le tua. Toi iai foi ma le wha. Whawhonga le lei mai. E ma whai ona ia te oe le tua. Ai iai foi ma le wha. E ma fua isia. Langa foi o le natura leo lo tātou o langa. You can have Jesus and have the storm. E sau lava le wha. Tu sa lava pe e te tatalo whawhia. E o mai lava whawhita uli malu tau o leo langa. E tu sa lava pe o e taula ya Keriso. Ai o le tāua leo le no nofo i le loloto. I le mafutanga ma le atua. Ma mau i le taula lea. Awa e ui i nā wha. Ai nā te pui pui ina oe mai le wha. Toi wha whonga mai. O le tāua lea. O le nofo i le mea lo loto. I le mafutanga ma le atua. Awa e tusa lava o na angi mai o wha o le olanga. Ai o loo pui pui oe le atua. E le ave se ina oe le atua mai le wha. Ai pui pui oe le atua mai le wha. Jesus doesn't excuse the storm. But he has caught you into the storm. Lea e tau tala iai. Le tala Isaia i le fast, Isaia fast fumartonu. Foi upu e lua. Me le tala Isaia a eso po i atu le vai o te iate oe. A eso po i atu le vai tafe e le lo fi ai oe. A esa vali i tu tonu o le afi. E le mu oe. E le susunu ina foi oe. I le mu o le afi. Foi upu i tolu. A wa o au. O Yehova lo utua. E ale tala le salamu. Le salamu o ta vita o le tangata e mawhana whana. Le la mawhutanga ma le atua. O le tangata e malama lama le lei o le mafuanga lea.
e tele ai ana salamo o lo tusia i le tusi pa ia. Le tangata ua sopo ele lo na loto i le alofa o le atua. Malana wa ai i le anga le lei o le atua. Le e fai mai ai le salamo iwa sifuru martas. Fai upu Moamoa ma le lua. O le nofo i le mea lilo iai le silisili esi. E mau o ia i le paolo. O le ona le malosi umala. O te whape atu ia Jehova. O lo umalu o ia ma lo olo. O lo watua oi. O te whaatu atua ia te ia. O te lei loa le tele o wha o lo whiangai ma oe. O lo tātou whetai ai i le olanga nei. E tofu lava i tātou ma wha. Ai ai le mautinoanga. E oi lava ina iai a wha. Ai tai i tā ua ma wha lafi i tā ua i a ao le tua. I to tonu o wha. A wā o ia o lo tātou puluvanga. O le na whetalai i le a wha i a manu. Ma manu ai. O le isi vaenga tā ua. E le te tau ono tātou pupole i le taimi o le wha. Sila fo i le tala. E tina lava o na hangi ma pisi le sami. Ai o lo matua malo lo le lei le li whao. O taimi pupole ia o le olanga. O tātou masani ia wha na tutupu ia i lo tātou o tunu i Samoa. O ofa ma vale lia le ai ma se mea na toi le lei. A ola ina hangi le wha. Na ole popole ma le atu o tu vale e le ai fo i se mea tasi e toi le lei. E pita iana. A tātou vava ai le lei il tala. E hangi le wha. Ai o lo tō wha. O lo tō wha le lei le li wha ola i le o ngātu tonu o le wha. O le a le ata o lo au mai. O le ata o lo au mai le tala lea. E le uma wha. E le tai a uma wha e sau pea wha. Ai e o tātou mautinoa. Ina o tātou no nofo i le loto le mafutanga ma ke riso. E au mai e le atua le filemu i to tonu o le wha. Ale sa tō wha le lei ale li wha. Le sa tō wha le lei ai pisi le au so. E le ngata ina malutia o ia. Ai o a wha o lo tātou o langa. O lo pesia ma whawatu ia ai lo tātou o langa. Ai maua le filemu i le taula o ke riso. Manatu lona wha, o le manatu muri fo i leo tātou whi au i le nei tae au. A o atu i le loloto, tali tonu i le taula, ai leo le wha. If you are going to dwell in the deep, trust the anchor, not the storm. Wai ei taimi. E alu lava leo langa nei wa tere mai whawhi tauli. O na serenda leo no tātou ola, pe tu inatu ma tātou langona whapea e, ua ta le la wafo. Pau lava leo langa atonu o le mea lava lea, ua o mai. Ai mai tau mai. O leo ua uma ona tō whake riso i tu tonu o lea wha. Leo ua uma ona ia wha, ma lū lea wha. O le mea la e te tau ona iai. E te tau ana o tātou tali tonu i le taula. Ai le o whawhi tau. E whoringa mai i ei taimi. E tātou te whisiringi ai le tua po whea o iai. Le ali ie, ai sea ea wa tutupu ai nei mea. Le ali ie, why me? Ai sea ea hau malok ai. O whisiri nei, tātou te whisiri ai. A tātou whaitau le tala le pe whoringa mai. O le nei fo e iei le teimi e tō whai le tua.
a o tātou te talo atu ia te. Ai o le mea e pitu sili, o na tā ua i le ola, o le kerisiano e nofo i le loloto. O le atua e le tuli moe, e le moe lava o ia. Ai ei le o nga tā ua, o loo manao Iesu ki riso. E aua tātou te popole ma whātua tua i le a whā. Ai tu watu lo tātou whātua tuanga, ia te ia. Whawhonga whonga i le wala aua le uso. Lea wa oe, e te le manatu mai ea ia i mātou a whanu. E te sanga tō whālawa, o la mātou māle le mo i le sami. E iei le teimi. E tātou te manatu ai. Maho tātou wala aua i whapea. I le wala au lea le uso. A le me maari e. E malai fua mai le li i whaola. Sole. O le mea lea lau tau whaengu aia. E o te ofori. O aina whai atu ia te o tau tau te o i le laitu o le vai. O lea na tātou o mai foto a uma. O au ngā ruenga na whaamalo lo. Ai mai maturi te moni. A o le nei o tu toi whawhangu ia te au. O lo whaisa o maro lo. Se o te ofu. Tau te mara manama. No i loa hale a wha. O lea o lea o mai lang fui o au o lea tua. Ai o fili lava se i whaisa o maro lo. O te ofu ali ia te auto. E ti ngā ona uto i loa o au o te i loa mea uma. Na o i loa lava lea wha. Ai o le nei lava tau te wha pena. E fōringa mai i lau mātau. O nei a wha uma e lo fia ai lo tātou ola. Si la fia le lei e le pua. Ai ai fo inisi a wha. E wha tu tupu lava e tātou. E tātou te nofo lava i a tātou filifilinga whai. Ma wha tu tupu a tātou o wha. Ai le mea tā hua. E le fuai taule. O si la fia le lei e le atua mea u. Na i loa le lei e le atua a wha o lo tātou iai. Pau lava le mea e te tau no tātou whai. O le tātou soso atu i le loloto. Mau lo tātou taule. Whātua tua matali tonu i le taula. Ai le o le wha. Wai ia nisi o ngā luenga ia vaenga ia lātou te whaia mo meo tamoiti. Po meo youth workers, po social workers. Lātou te whao ngā ile model le tau o le deficit ma le strength-based approach. O le deficit model e mātele i le vaai fo i e na o mea leanga, na o i tū leanga lava o le tamoititi. Ai ave ese ia i tū le lei, le strength-based approach le e tā ua ia le marusi anga o tamoititi. Ai a hola i na whaile i la ngā luenga lea e whao ngā le deficit approach. O na whai a lea na o mea leanga i le tamoititi, le usita. Ai o le tūlanga, e tai whapea uma lava ia le ata le tau o mai. Tātou whātu o tua i le taula. Ma tātou talitonu le taula. Ai ave ese le whātu o tua ma talitonu. Ma tuu whau i mea o le olanga. E tātou te manatu e pau lava o mea tutupu. I ona tātou wha lolo le iai. Ai ua ngalo lo tātou tau. Mana tua fōi le mātai o e sifuru ma le whā. O lono foi upu e lofu iwa ma le tolu sifuru ma tasi. Le taimi na sa vali ai pete. O se taimi Moamoa le ua whai e se tangata se mea matautia whapea. O le sa vali i lunga o le sami. Pala ua tu Iesu. A le almen tupu. O le taimi lava na tilo solo ai pete i le angi o matangi ma le pisi o ngā. O le taimi fo le nā. Na ngoto unga i fo ai ma amata o na mano. O
Fe au mo tātou le nei tai au. Ave ese lo tātou va ai mea o leo lang. Vai fo i le tali e leo so. O le a e tu uai mātou te male leo. A le ale tali e Yesu. Se ale mea tau te fefe ai whape. Se ale mea tau te le whātua tua mai ai. Whamai le tali e Yesu i a Peteru. Se Peteru. Ma tuala i titi se elo whātua tua. E te iloa li o au na ufa i atu i ate o e te savali mai. Se o te ofu. O le nei e wala ua tu le li i whao. E savali mai. Ai peita i ane ua tō sina le wa ai e utafa i le angi o le matangi. E pesi o ngana. Nā mata leo na mānot. O le māfua anga lea. E te tau ai o na tau lai le tātou wa ai le taura. Ai whātua tua nai lea whā. Kana mea foi lea nā lai o na toi fitalai Yesu i leo so o ina ua whanguan. Le ale mea tau te whewhea. Se ale mea tau te le whātua tua mai ai. O a mea o popore ai. O a whawhita uli o tutupu. I lo tātou no nofo ai i le nei o tunu. I to tonu a inga. O whaliwhai ngā ruenga ma sose mea. O loo sila fia le lei e le tua le whā. O loo sila fia le lei e le tua mea umanei. O le mea tā ua foi lea i le li whaola. E ati lana sila i o tātou tanata. O loo sila fia le lei e le tua o tātou mano. Pau lava le tali i tātou. Pe tātou te o. Ma ave Yesu i le baka. Pau a leo le mea le whaatali i le tu. Pe tātou te o i le mea lo loto maia. A wā a tātou woma le tua. E mauti noa po a whawhita uli o leo langa. E tātou te mauti noa lo tātou malu i a ao le tātou o li i whaola. Lafo le upenga i le loloto. Pa mai na masae le upenga i le tele o. Whana wale tua i nei tai au. Ua whaata wina i tātou mo mea loloto. We are destined for the deep. A whai tātou te anga i le loloto. E te tau o na tātou ave lo tātou taula. E tusa lava. Pe tātou te o ma le taula. Ai lava whaha o leola. Ai o le mea e te tau o na mauti noa ma mai tau. Pe tutupu uma whawhita uli ma whao leo langa nei. Tātou te manu lava i a ao o ke riso. Tali tonu nei i le taula ai le o le wha. Whamanuia le tua i lau whaafonga anga i le nei tai au. Amen. About them, the disciples were afraid, for the waves were high and the ship was tossed. They could not find their way. Then they awoke the master, saying, Lord, please save us now. He rebuked the winds and the sea grew calm, and they all wondered how. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies.
stone when peace could not be found. He already sees the rainbow. When we see only clouds, like the man on the sea did, I had called on God in prayer. When it seemed to me all hope is gone, and in my deep despair, I remembered what the Lord said when He calmed that troubled sea. and I know once more how He sees the storm. And these floods all on thee, God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies. He speaks peace to the raging storm when peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds. And when the storms of life come crashing and trouble me, I can feel God's arms around me, and He whispers, let it be, let it be. Oh, God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies. He speaks peace to the raging storm when peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds. Whawhitai kere no mātou utua. Whawhitai e wawhionga ua to e whamanatu mai ai. Le mea e te tau ono mātou wola ai. O te tau leli i e o na te mātou toe. So atu te isi i le loloto o le mawhanawhana o le tātou mawhutanga. Ina ia mausali ai lo mātou whamoimoi. Ma lo mātou mauti noa e te le tu lafo ina i mātou. Whamanuia i le whaafonga alo kalesia. Whamanuia i e o whaafonga mai lunga o penga o whisota inga. I le suafo Jesu Kiriso e ala tu ai la mātou tala. Whaamangalo mai ai mātou. Amen.